Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqan nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wansur wahfaz wa ayyid nahdlatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Baik. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, "Kulu wasyrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah." Kemudian hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan, wa fil hadisil qudsi anillahi subhanahu wa ta'ala annahu qala, "Kullu hasanin bi asyri amsaliha illa sab'atin dhi'fan illa siyam fahuwa li wa ana ajri bihi." Allah. Wa fil hadisi aidan, lis-shaimi farhatani, idza aftara fariha wa idza laqiyallahu fariha bi shaumihi. Wa fil hadis kadzalika, samtu shaim tasbih wa naumuhu ibadah wa du'auhu mustajab wa amaluhu mudha'af. Allah. Nah, saq baruq siq bacaan-bacaan niki merupakan salah satu kelebihan-kelebihan daripada orang-orang yang berpuasa. Laguq bacaan kelebihan-kelebihan doang niki bareh ndeq paham, mbe saq wajib, mbe saq sunat. Bagus kelebihan. Tapi sedikit kita jelaskan tentang kelebihan-kelebihan orang yang berpuasa. Saq paling bawah bait, mai. Atau paling atas masih bau. Man shoma yauman fi sabilillah. Sai-sai berpuasa sejelo dengan niat lillahi ta'ala. Dengan niat lillah. Ndeq puasa teserioqan isiq mentoaqan. Ndeq puasa teserioqan isiq menantun atau berayun. Tapi memang dia itu berpuasa dengan niat lillahi ta'ala, maka apa? Ba'adallahu minhu jahannam, maka Allah akan menjauhkan diri orang yang berpuasa tersebut dari neraka jahannam. Pire kejauh ni, kejauhan selama berapa? Masiratan mi'ati am, selama 100 tahun perjalanan. Berarti lamun dengan berpuasa sejelo eleq bulan puasa niat karena lillahi ta'ala, maka apa? Maka akan dijauhkan dari api neraka selama pire kali, Tuan? 100 tahun perjalanan. Oh, menunjak puasa deh, Mak. Nah, bagus. Puasa dengan apa niat? Lillahi ta'ala. Disebutkan juga dalam hadis, "Samtu shaimin tasbih." Orang yang berpuasa, diamnya itu adalah dihitung sebagai tasbih. Wa naumuhu ibadah, dan tirem dengan saq puasa niki merupakan ibadah. Karena apa? Timaq tirem-tirem, tapi dia dalam keadaan beribadah. Ya ampun, tirem timan tirem dengan puase niki ibadah, apalagi njaq yaq ngaji. Tirem doang ibadah, apalagi ngaji malik di sini due kali ibadah. Jari kan aku tak itung-itung niki. Kemudian apa? Wa du'auhu mustajab. Dan doanya orang yang berpuasa itu adalah sangat dikabulkan. Telah tekabulan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkah lamun ndeq araq dengan rampekan de bangket puase sejelo cobaan bedoe, "Ya Allah, sukah lalo dengan rampekan niki, ya Allah." Tunan kecoba juluq malaikat-malaikat, ya, ndeq araq dengan rampekan. Ini dateng bareh Bapak Kadus niki rampekan. Nah, niki. Kemudian apa? Wa amaluhu mudha'af. Dan amalan-amalan yang dia kerjakan oleh orang yang berpuasa itu dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini temen lalo puase niki, berarti kesimpulan dengan saq puase nu ndeq araq mubazir pegawelan. Karena apa? Karena orang yang berpuasa itu dirangkul, kemudian dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq araq cerite dengan puase girang raos batur. Ndeq araq cerite dengan puase ndeq sembahyang. Kembeq sengan? Sengan lamun puase bareng, ape ni? Lamun sembahyang, percume puase jari lamun ndeq sembahyang. Niki. Nah, dari sekian yang kita pelajari, kelebihan-kelebihan orang berpuasa, mangkin tesambung. Uiq wah niki laguq teulang malik. Saq ngaji-ngaji malem Sabtu wah. Dengah wah bian wah. Sekediq laguq ulang. Adeq saq sebagai motivasi untuk ibu-ibu saq lain. Nah, niki. Kemudian kita lanjut di dalam pembahasan kitab Taqriratus Sadidah karangan Hasan bin Ahmad Muhammad Al-Kaf. Beliau masih hidup, sampun tiang bedait eleq Mekah ketika meninggalnya Said Ar-Rukaimi. Sampun ngaji deh Said Ar-Rukaimi niki ya, ndak? Alhamdulillah. Berarti sekeq seperguruan. Said Ar-Rukaimi niki merupakan salah satu pansek Mekah. Ye sanad tertinggi. Sanad keilmuannya itu lebih dekat ke Rasulullah pada saat ini adalah Said Rukaimi niki. Nah, ketika beliau meninggal dunia, alhamdulillah, kance pituq murid beliau saq mauq baruq bedait kance beliau, mauq siruq, cium, besalam kance jasad beliau. Alhamdulillah. Termasuk tiang mauq bedait. Karena apa? Ndeq tebeng bedait karena musim niki musim corona. Kemudian tetep temakaman pun beliau itu secara diam-diam. Lamun ulama-ulama asal mahsyar dan orang-orang besar dulu itu, lamun meninggal dunia rame. Dengan apa lagi? Dengan layatan. Tapi musim corona, jadi ndeq tersebar undangan ngelayatan, cuma beberapa orang. Nah, karena kita sudah dianggap sebagai anaknya di sana, sehingga itu orang lain ngaji niki, bareng kance Gede Patihin. Bu, engkah kance pituq tetebeng tame lalo pite beliau. Ulama-ulama saq beleq-beleq niki ndeq tebeng tame. Karena apa? Karena takut corona. Tapi alhamdulillah, karena kita setiap hari ke sana, mauq jari bedukaq, mauq bedait, mauq besalam, mauq siruq guru te. Mudah-mudahan berkat niki kita juga dapat berkah di sini. Amin. Karena beliau ini pansek Mekah, isaq tirem-tirem tah niki beliau ngajahan. Laguq lamun salaq unin bace kitab, bareh langsung menggah beliau. Pernah satu ketika, ada bije ngaran Abdullah niki, tesuruq pite kitab. Kitab napi tiang lupaq niki. Macem ni pite kitab niki ndeq araq. Tiba-tiba beliau, tiba-tiba kitab niki araq eleq dade. Allah. Ie kewalian ulama niki. Tiba-tiba kitab niki araq eleq dade. Padahal bije nelah lalo pitan macem. Karena kitab beliau, mohon maaf, lamun ndeq salaq jaq maraq beleq aula niki khusus perpustakaan beliau. Keliling kadu kitab. Kitab toq ie jari tembok niki. Lamun ite baruq bedoe due kitab saling salahan, saling salahan, kan? Nah, niki. Beliau pul balen siq kitab, pun lelah lalo pite isiq bije niki kitab ndeq ndait. Pun tiba-tiba pedaq lalo badeq jamu. Ya Abdullah, ya Abdullah, ta'al, ta'al, dait, dait. Ni kan kitab tu kelelah pite. Ya Allah, kaget semua teman-teman niki. Mbe jalan pu kelelah pite siq Abdullah, bije niki, pu tiba-tiba kitab niki leq dade. Sampai ninggal beliau masih ngajar. Mudah-mudahan kita bisa mengikuti jejak beliau sampai meninggal masih tetap ngajar. Berembe taoq ngajar beliau, ndeq tokol maraq niki taoq ngajar. Eleq taoq tures, eleq araq maraq leq rumah sakit niki, taoq gendong niki kan, meja rumah sakit niki. Lamun mele ngenjeng, puter. Amun peraya niki, beliau selang kadun kolah kotoran niki, tapi apa? Masih ngajar. Lamun ite baru sakit jengkut, Bang. Ampun, anu sebukan niki, sakit jengkut, izin kau ngaji, ngisi deh tu. Oke. Malik tu kali tundang. Oh, nggih. Beliau batuk tu. Aku puraya ni kayak dan dilarang ngisi tu bae. Amun aja nampak, mudah-mudahan beliau tahu itu mengikuti jejak Sayyid Ar-Rukaini. Amin ya rabbal alamin. Nah. Ini lain kantor lain niki. Nah, niki mudah-mudahan kita bacakan Fatihah untuk As-Sayyid Rukaini dan semua guru-guru kita. Mudah-mudahan Allah menempatkan di sisi yang sangat tinggi bersama para ulama dan para anbiya, para ulama sholihin. Dan mudah-mudahan kita bisa mengikuti jejak-jejak beliau, mati dalam keadaan husnul khatimah. Al-Fatihah. Beliau ya kurang sehat, jadi agak tiang mengenai ngisi mangkin nggih, ampura. Beliau kurang sehat, mungkin pada beliau sekitar setengah jam atau 15 menit pada beliau karena beliau kurang sehat. Jadi engko saq mauq tehadiri mangkin nggih. Insya Allah lemaq lain waktu ngaji ngoneq-ngoneq beliau niki, yang puraya niki, ya Allah. Tiang sangat siq perhatin bener, mungkin niki mula yang ketemu ya hadir bener, belum balik siap yang pikiran baru lagu, alhamdulillah. Ngansaq beliau masih gati tertunda, si beliau lagu tiang mau hadir. Maka makat dihadir, paling tendang pada beliau mangkin dimilih hadir kan. Nah, nggih. Nggih. Nggak mangkin terbahas tentang ahkamus shaum, hukum-hukum puasa. Harus ketaon hukum-hukum puasa. Ndeq saq sekeq doang ketaon, apa hukum dengan puasa? Wajib. Apa hukum puasa? Sunat. Memangkin terbahas tentang hukum dengan saq puasa atau hukum gawe puasa. Saq pertama niki wajib. Katanya di sana, ahkamus shaumi, as-shaumu ta'tarihi ahkamul arba'ati. Yang pertama adalah wajib. Jadi hukum saq puasa nu wa yakunu dzalika fi sitti halatin. Dan saq wajib niki araq enem keadaan taoq kewajiban saq aran puasa. Ambil saq enem niki, yang pertama adalah shaumu Ramadan, berpuasa di dalam bulan. Saq niki jaq anak-anak kodeq masih ketaon niki kan. Alhamdulillah. Ndeq perlu jelas. Puasa, puasa, puasa bulan Ramadan jaq niki udah mutlak wajib. Maraq ni saq cerita si Amairul oneq niki, araq dengan ndeq puasa sejelo ni pun suruh terhenti isiq sampai seumur hidup puasa liman pare pahala puasa kance saq sejelo. Yang kedua yaitu saumul qada. Qada puasa. Misal leq bulan puasa ndeq mauq gawe puasa dengan sebab sakit atau perjalanan jauh safar atau nyengket betian atau apalah niki, yang penting ada uzur, maka kita diperintahkan untuk mengqada puasa. Qada niki artin genti waneh. Kadaq, ha, iya kena qada kadaq, ha, kadaq puasa. Berarti dengan saq kadaq puasa nu wajib. Saq ketelun keadaan taoq kewajiban puasa yaitu saumul kafarah, yaitu puasa kafarat, tu bahasa ite, bahasa Sengkang ya, puasa kafarat. Mbe contoh puasa kafarah? Ka kafaratiz zihar, maraq dengan bayah kifarat zihar. Mbe kena kifarat zihar niki? Kafarat zihar niki dengan saq padean atau dengan saq kena seninen maraq niki, contoh kena seninen. Misal, Bapak Majid kena seninen. Aneh, Pade wong kenekoq kance inaq, maka itu wajib hukum bayah kafarah. Wajib hukum puasa. Nah, secara singkat, lemaq bahas ape kene kafarah, lemaq. Kemudian apa? Au qatlin, atau wah mateq dengan, maka itu harus bayar kafarah. Atau apa juga? Au jima'i Ramadan, atau bejimaq eleq bulan Ramadan. Isiq pola puase, mero kenekoq kene majir cerite, kan? Coba-cobaan, nah, ini. Ini bebuke, ini kan, jam 8, jam 12, ini buke, tok, ini. Aneh. Maka wajib hukum kembe niki? Kabayar kafarah. Niki saq ketel. Yang keempat, tempat kita diwajibkan untuk berpuasa adalah saumu fil haji wa umrah. Puase dengan saq lalo haji kance umrah, badalan aniz zabhi fil fidyah, untuk mengganti daripada apa yang tegorok niki? Fidyah, untuk membayar dam, nang bahasa niki. Misal laluq haji atau laluq umrah. Poq, biase ite saq araq di Indonesia niki gaweq haji tamattu niki, nggih. Nah, jadi mun bayah dam atau ndeq mampu bayah dam, ndeq mampu beli bembeq, maka tesuruq puase. Nah, ie teparan aran puase. Ape teparan puase? Sebagai pengganti daripada dam niki, sebagai bentuk fidyah. Nah, memang bahas araq niki bab-bab puase niki. Niki dulu hanya sekedar hukum saja dulu. Hukum dengan puase. Lemaq bahas niki dulu. Adeq seketaun bang niki dulu. Mbe taoq kewajiban puase. Saq kelime, as-saumu fil istisqa idza amara al-hakim. Saq kelime taoq kewajiban puase adalah ketika tiang sembahyang istisqa, sembahyang minta hujan. Kemudian kita diperintahkan oleh pemerintah untuk berpuasa, maka pada saat itu wajib hukumnya kita berpuasa. Contoh mangkin. Nah, misal mangkin, eleq dise leq Praet Timur niki, ndeq wantun ujan. Kemudian, apa ni, nyari mako, ni nyari mako, ni nyari lowong, ni binatang-binatang niki ni naraq siq nginem. Termasuk ite kering. Pun tesuruq sembahyang istisqa. Laguq saleman sembahyang istisqa, sebelum niki tesunat, teperintah isiq pemerintah untuk berpuasa. Oh, mau kaum atau masyarakat Praet Timur, lemaq leq jelo Selase, ie te sembahyang istisqa, maka puase leq jelo Senin, maka wajib hukum tepuase. Nah, paham niki? Ie kelime. Kemudian yang keenam, taoq kewajiban puase niki yaitu saumun nazar. Nazar, yaitu puase nazar. Oh, lemaq lamun apal Al-Quran anak karaq 13 juz jaq, yaq puase seminggu ni, maka wajib hukum tepuase. Pire jari niki kue dua taoq kewajiban puase araq? Enam. Pertame, Ramadan. Kedue, qada. Ketelun, kafarat. Keempat, ngasal lalo haji kance umroh. Saq ndeq tao bayah dam. Saq kelime, puase istisqa lamun teperintahan isiq pemerintah. Saq keenam, puase nazar. Saq kedue, hukum daripada orang yang berpuasa itu adalah mandub. Ape kene mandub? Sunnah. Wa huwa aslu fihi. Dan hukum daripada puasa itu asalnya adalah sunnah. Wa yanqasimu ila salasati aqsamin. Dait saq sunnah niki tebagi jari telu makareng mangkin. Hukum puase niki saq sunnah tebagi jari telu. Saq pertame napi, ma yatakarraru bitakarruri sinina. Saq tetulang, saq tetep tetulang dalem setaun. Mbe maksud niki, mbe contoh saq puase, saq sunat, saq teulang beleq tiap taun niki? Contohnya, kasaumi yaumil Arafah. Seperti dengan saq puase leq jelo Arafah. Maka sunah hukum puase leq bulan, leq jelo Arafah. Karena apa? Karena saq jelo Arafah niki adalah jelo saq sanget siq mulie. Ie taoq dengan lamun haji kumpul leq Arafah. Haji, al-hajju Arafah katanya. Dengan saq haji, haji itu adalah Arafah. Artinya apa? Artinya hadir, wajib hukum hadir leq Arafah. Yang sekarat, yang sakit, yang timpus harus hadir leq Arafah. Lamun ndeq hadir leq Arafahnya, ndeq sah haji. Nggih? Kemudian lemaq bahas niki nah. Mengenai araq fadilah-fadilah, kelebihan-kelebihan daripada puasa Arafah. Laguq adeq saq ringkes, paham, jelas. Nah, lemaq bahas. Kemudian, mbe contoh saq tetulang dalem setaun endah puase niki, wa Tasu'a, wa Tasu'a, wa Asyura. Jelo saq ke-9 kance saq ke-10 leq bulan, leq jelo Asyura niki. Niki bulan Asyura. 9 kance 10. Sekarang tengah ni puasa apa ni maru? Puasa Asyura ni maru. Nah, niki kan udah lumrah niki. Kemudian, wal hadi asyara minal Muharram. Nah, jadi pada tanggal 11 leq bulan Muharram. Dan berapa juga? Wa sittin minas Syawal. Dan 6 hari daripada bulan Syawal. Nah, disunahkan kita ketika ingin berpuasa pada bulan Syawal, lebih afdol niki tesambung langsung. Setelah Idul Fitri, lemaq aru langsung sambung enem jelo beturut-turut. Yang pun tepan araq puase pun Lebaran Topat tu ni kan. Nah, perayaan Lebaran Topat. Kapan juga? Wal asyhurul hurum, pada bulan-bulan yang haram. Di bulan haram Alawi niki sebutan bulan Rajab, kemudian Saban, terus. Kuwi nah, teman, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, terus. Wah, seinget kali sampean padahal kan jadi empat kalau kan bulan Muharram, Muharram. Mungkin bayang Muharram, terus Rajab, terus Zulqa'dah, Zulhijjah. Nah, maknanya tuan Muharram, Safar, Rabiul Awal. Nah. Kemudian, mbe endah taun saq tetulang dalem setaun saq puase saq tesunahan niki, yaitu wal isyrin ula wal asyri uli, awal. 10 awal daripada min Zulhijjah. 10 awal Zulhijjah. Ie taoq tesunahan puase ini menurut bilangan tahunan. Tahunan. Ie saq tulang bilang taun niki. Nah. Paham nggih? Kemudian saq kedue, mbe taoq tesunatan puase, ma yatakarraru bi takarruri syuhur. Apa saja yang diulangi dalam satu bulan. Jadi setiap tahun araq kesunahan untuk berpuasa. Dalam sebulan araq endah kesunatan untuk berpuasa. Kayak apa niki mbe contoh? Ka ayyamil bid, maraq jelo putiq. Apa kena jelo putiq? Jelo putiq niki wahya yaumul 13, 14, 15. Kembeq tekena yaumul bid? Karena pada hari itu, malam itu, bulan ie taun cerah, ie taun full. Hingga terang, ie pun tekena yaumul bid. Kapan juga min kulli, mulai baru. Min kulli syahrin, pada setiap bulan. Jadi setiap bulan itu kesunahan puase leq yaumul bid, telu jelo, 13, 14, 5. Wa ayyamis sud, jelo peteng. Araq jelo putiq, araq jelo peteng, ngono kan? Mbe kena jelo peteng, eleq tanggal 27, 28, 29, 30 eleq bulan Hijri. Karena apa? Karena pada saat niki itu serep jelma, apa niki? Bulan, itu serep bulan, sehingga apa? Sehingga disunatan puasa itu. Kembe sunatan puasa niki supaya apa? Yang pertama, kelebihannya adalah untuk mencerahkan, menguatkan iman kita. Nah. Kedua, adeq tetep taat inget. Endah. Memang araq kelebihan-kelebihan nikmat khas niki nggih. Nanti saya singkat-singkat tadi inti-inti. Yang terakhir, ma yatakarraru bi takarruril asabi. Apa yang diulang dalam satu minggu, tiap minggu. Nah, jadi baru tiap bulan, mangkin tiap minggu. Nah, satu sunatan, sunatan tiap minggu niki, yang pertama adalah seperti jelo Senin kance jelo Kemis. Jadi, ie taun kesunahan puasa tiap jelo, tiap minggu. Jadi setiap minggu, setiap bulan, setiap tahun, wah araq waktu-waktu taun kesunahan untuk berpuasa. Nah, sehingga para ulama membuatkan sebuah syair tentang puasa, hukum-hukum puasa, kama qala sahibu Safatu Zubad, wa sunnatu siyamu yaumin Arafah illa liman fil haji haitsu ad'afah. Wa sitti Sawwalin wa bil bila'in aula wa Tasu'a wa Asyura. Nah, jadi itu sunatan puasa ini bulan Yaumul Arafah, jelo Arafah. Kemudian kecuali dengan saq gawe haji leq saat nu. Lamun-lamun mampu jaq, anggun gawe. Nah. Kemudian saya dah wa sitti Syawal, enam jelo eleq bulan Syawal. Wa bil wila'i aula, dan terus berurutan itu atau langsung setelah bulan puasa itu lebih awal, lebih aula, lebih afdol. Nah, wa Tasu'a, dan jelo siwaq ke-10 Asyura niki. Nah, dan puasa-puasa yang lainnya. Nah, niki nggih sebagai bentuk pengetahuan kita. Jadi ndeq saq ite ngaji doang, ndeq ketahuan apa mau ngaji keleleq-leleq, oh, mau ngaji tu ni kan. Nah, perlu tekeleleq nah bareh Al Mukarram, keleleq pegolohan dia jadi juga kan. Internet tahu pegolohan soal. Nah, sekedar niki atau tiang, kurang lebihnya tiang mohon maaf. Tetapi kesimpulannya mangkin tiang ketuan. Saliman tutup adin araq oleh-oleh mangkin. Pire taun waktu kewajiban berpuasa? Araq? Enam. Pertama? Kedua? Ha? Qadha. Ketelun? Ha, kafarah. Empat? Bagi orang yang haji dan umrah tidak mampu bayar. Dan kelima? Nah, diperintahkan oleh pemerintah. Saq keenam? Mbe taun kesunatan puasa? Berapa hal taun tempat kita disunahkan untuk berpuasa? Tiga. Yang pertama, yang diulang dalam setiap tahunnya. Pertama, seperti, nah, iya aneh. Ada yang singkat-singkat. Kedua, satu ulang bilang bulan. Saq ketelun, ulang bilang minggu. Nah, mudah-mudahan apa yang kita pelajari, apa yang kita kaji, mudah-mudahan ini bermanfaat untuk kita semua, dan mudah-mudahan semakin menambah keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mas sekedar niki atur tiang, kurang lebihnya tiang mohon maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.